ʻi he teu ke ke mohe. Fakaʻataʻatā hoʻo fakakaukau mei he ngaahi ngafa ʻo e ʻaho. Kae fakaʻatā he taimi ko eni ke fakalaulauloto ai ki he ʻOtua. ʻAve ki ai hoʻo ngaahi kavenga. He ko ia ʻoku ne fai ho tauhi. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakamālō atu ʻi hoʻo ʻofa, hoʻo tauhi, hoʻo meesi, hoʻo fai fakamoʻui. ʻI he teu ke mohe ʻa e tokotaha ʻoku fanongo ko eni, hifo ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakamāfana hono loto, hono loki, kae pehē ki hono mohenga. Ke hifo ho kāteʻangelo ʻo maluʻi ʻene moʻui mo tauhi mei he ngaahi ʻahiʻahi mo e fili. ʻIa Sīsū Kalaisi, ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻIlonga ha meʻa ʻoku hohaʻa ki ai hoʻo fakakaukau, pe te ke ilifia ki ai, ʻoua te ke manavahē, ka ke kuikui pē mo fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, mo ke fakalaulauloto ki heʻene tauhi ʻofa ʻoku fai ki hoʻo moʻui, he ko e ʻOtua lahi. Ke ne fakanonga ho loto mo ho ʻatamai mo ho laumālie, ke ke maʻu ha mohe fiemālie mo melie ʻi he pō ni. Saame 23. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au he ngaahi toafa laumukomuka. ʻOku ne taki au ki he ngaahi vai fakanonga. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki. ʻOku ne taki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni. Ko hono ʻuhinga ē, ko hono huafa pē. ʻIo, neongo ʻe te ʻalu pē ʻi he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai ʻa mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko sio tokotoko mo ʻakau, ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOkú ke teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Kuó ke panilolo hoku ʻulu, ʻoku fonu mahuohua ʻa ʻeku ipu. Tā ʻe toupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa, pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikuonga. Saame 121. Te u tangaki hoku mata ki he ngaahi moʻunga. ʻE haʻu mei fē hoku tokoni? Ko hoku tokoni ʻoku meia Sihova, ʻa ia naʻá ne ngaohi ʻa e langi mo māmani. Seuke, ʻe ʻikai te ne tuku ho vaʻe ke ngaue. Ko ia ʻoku tauhi koe, ʻe ʻikai te ne mohe. Vakai, ko e tauhi ʻo ʻIsileli ʻoku ʻikai ke tule, pe tokoto ke mohe. Ko Sihova pē ho tauhi ʻoʻou. Ko Sihova ē mei ho toʻomataʻu ko ho fakamalumalu. ʻE ʻikai taaʻi koe ʻe he laʻā ʻaho, pe ko e māhina ʻi he pō. ʻE tauhi koe ʻe Sihova mei he kovi fulipē. ʻIo, te ne tauhi ho laumālie. ʻE tauhi hoʻo felemofafo ʻe Sihova mei he taimi ni ʻo lauikuonga. Saame 91. Ko ia ʻoku nofo ʻi he toitoiʻanga ʻo ʻElioni, ʻoku mohe ʻi he malumalu ʻo Satai. Ko ʻeku lau ē kia Sihova, ko hoku hūfanga ia mo hoku talitauʻanga, ko hoku ʻOtua falalaʻanga. Tā ko e hele ʻa e tuli manu te ne fakahaofi koe mei ai, pea mei he mahaki fakaʻauha ʻoku ʻuakai mai. Te ne ʻufiʻufi koe ʻaki hono fulufulu, pea te ke toi ʻi hono lalo kapakau. Ko ʻene faimoʻoni ko ho pā mo fakaū. ʻE ʻikai te ke manavahē ki he nānunga ʻo e pō, pe ki he ngahau ʻoku puna ʻaho, ki he mahaki ʻoku hāʻele ʻi he taʻehā, ki he fakamate ʻoku tuʻusi hoʻatā. ʻE tō ʻi ho tafaʻaki ha toko afe, mo e toko ʻimano ʻi ho toʻomataʻu ē, kae ʻikai ofi kiate koe. Ngata pē te ke sio ʻaki ho mata, ʻo vakai ʻa e totongi ʻa e kau angahala. He ko koe, ʻEiki, hoku hūfanga. Tā kuo ke fili ʻa ʻElioni ko ho nofoʻanga. ʻE ʻikai fepaki mo koe ha kovi, pea ʻe ʻikai ofi ha tā ki ho tēniti. He te ne kouna ʻene kau ʻāngelo telia koe, ke tauhi koe ʻi ho hala fua pē. Te nau fataki nima koe, naʻa pākia ʻi he maka ho vaʻe. Ko e laione mo e ngata te ke mala ai. Ko e laione fita mo e tanini te ke molomoloki. Ko e meʻa ʻi heʻene tuʻu kiate au ʻene ʻofa, ko ia ai te u fakahaofi ia. Te u ʻai ke ne māʻolunga, koeʻuhi kuo ne ʻilo hoku hingoa. Te ne ui kiate au, pea te u tali. Te u ʻiate ia ʻi he mamahi. Te u hamusi ia mo fakalāngilangiʻi. Te u ʻai ʻa e moʻui fuoloa ke ne tōpono ai, pea te u tuku ke ne mātaʻi ʻeku fakamoʻui. Saame 20. Ke tali mai koe, ʻe Sihova, ʻi he ʻaho ʻo e faingataʻa. Ke hoko ʻa e huafa ʻo e ʻOtua ʻo Sēkope ko ho kolo māʻolunga. Ke fekau atu haʻo tokoni mei he fale tapu. ʻIo, ke haʻu mei Saione ho poupou. Ke ne manatu kotoa hoʻo ngaahi feilaulau, mo finangalo lelei ki hoʻo ngaahi feilaulau tutu. Ko e ngaahi holi ʻa ho loto ke ne ʻatu ki he ʻAfiona, mo fakahoko hoʻo ngaahi fakakaukau kotoa. Te mau toki mavava ʻi hoʻo ikuna, pea ʻi he huafa ʻo homau ʻOtua te mau fokotuʻu fuka. Ke fakaai mai ʻe Sihova hoʻo ngaahi kole kotoa. Ko eni kuo u ʻilo ni, kuo fakamoʻui ʻe Sihova ʻene pani. Te ne tali ia mei hono langi tapu, ʻaki ʻa e ivi fakamoʻui ʻo hono nima toʻomataʻu. ʻOku pole saliote niʻihi, pea pole hoosi niʻihi, ka ko kitautolu ni ʻe ngata, ʻi he huafa ʻo Sihova ko hotau ʻOtua. Kuo mapelu mo tō ʻa kinautolu, ka ko kitautolu kuo tau tuʻu ʻo mātuʻaki matuʻu. ʻEiki, fakatuʻumālie ʻa e tuʻi, ka mau ka tangi atu, tali mai. Saame 34, veesi 17 ki he 22. Naʻe tangi hake ʻa e faʻahinga ko ē, pea fanongo ʻe Sihova, ʻo ne hamusi mei honau faingataʻa kotoa. He ko e loto lavea ʻoku ofi ki ai ʻa e ʻEiki, pea ʻoku ne fakamoʻui ʻa kinautolu ʻoku laumālie mafesi. Ko e angatonu ʻoku lahi ʻene ngaahi mamahi, ka ʻoku hamusi ia mei ai kotoa ʻe he ʻEiki. ʻOku ne tauhi hono ngaahi hui kotoa, ʻoku ʻikai fasi hanau taha. ʻE tāmateʻi ʻa e angahala ʻe he kovi, pea ko kinautolu ʻoku fehiʻa ki he kau angatonu ʻe tauteaʻi. ʻOku huhuʻi ʻe he ʻEiki ʻa e moʻui ʻa e kau tamaioʻeiki ʻaʻana, pea ʻilonga ha falala kiate ia ʻe ʻikai fakahalaia. 2 Samiuela, vahe 22, veesi 3 mo e 4. Ko hoku ʻOtua makatuʻu ia, ʻa ia ʻoku fai ki ai ʻeku falala. Ko ʻeku pā mo hoku nifo fakamoʻui ia. Ko hoku fuʻu taua mo hoku holaʻanga. Ko hoku taukapo, ʻoku ke taukapoʻi au mei he fakamālohia. Ko fakamālōʻia ʻoku fai ki ai ʻeku tautapa ʻa e ʻEiki. Ko ia ʻoku fakahaofi au mei hoku ngaahi fili. ʻAisea vahe 41, veesi 10. ʻOua ʻe manavahē, he ʻoku ou ʻiate koe ʻe au. ʻOua ʻe kilokilo holo, he ko ho ʻOtua au. Te u poupou koe ʻe au. ʻIo, te u tokoni kiate koe. ʻIo, te u pukepuke koe ʻaki ʻa e toʻomataʻu ʻo ʻeku faitotonu. Teutalōnome vahe 31, veesi 6. He ko Sihova ko ho ʻOtua, ko ia ia ʻoku hāʻele mo kimoutolu. ʻE ʻikai te ne fakatuʻuhāsiaʻi koe, ʻumaʻā haʻane liʻaki. Saame 12, veesi 5. Koeʻuhi ko e tuʻutāmaki ʻo e fakamālohia, koeʻuhi ko e toʻe ʻa siʻi masiva, ko ia te u toki tuʻu ai eni. Te u ʻai ia ki he tuʻumālie ʻoku ne holi ki ai. Saame 46, veesi 1 ki he 3. Ko e hūfanga ʻa e ʻOtua kiate kitautolu mo ha mālohi. Ko e tokoni ʻi he mamahi mātuʻaki ofi. Ko ia ai, ʻe ʻikai te tau manavahē, neongo ʻe liliu ʻa māmani, pea hiki ʻa e ngaahi moʻunga ki loto tahi. Neongo ʻe ʻuʻulu mo hou hono ngaahi peau na, mo tetetete ʻa e ngaahi moʻunga ʻi heʻene fakapupula. Saame 57, veesi 1 mo e 2. ʻOfa mai, ʻofa mai, ʻElohimi ē, he kuo hūfanga atu hoku laumālie. ʻIo, te u hūfanga ki he malu ʻo ho kapakau na, kae ʻoua ke tolona ʻa e fakaʻauha. Te u tautapa ki he ʻOtua taupotu, kia ʻEla ʻoku taukapoʻi au. Saame 59, veesi 1 mo e 2. ʻE hoku ʻOtua, Hamusi au mei hoku ngaahi fili. Hiki ki ʻolunga meiate kinautolu ʻoku tuʻu mai. Hamusi au mei he kakai ʻoku moʻui ʻaki ʻa e angahala. Pea fakahaofi au mei he kau siana tōtōʻia. ʻUluaki Kolinitō, vahe 10, veesi 13. Kuo teʻeki ke moʻua kimoutolu ʻe ha faʻahinga ʻahiʻahi ʻoku taʻehoa mo e tangata. Pea ko e ʻOtua, ko e tokotaha ʻoku fai ki heʻene lea. Pea ʻe ʻikai te ne fakangofua ke ʻahiʻahiʻi kimoutolu ʻo makehe atu ʻi hoʻomou mafai. Kae kehe, te ne ngaohi fakataha mo e ʻahiʻahi hono haoʻanga foki mei ai, koeʻuhi ke lava hono kātakiʻi. ʻUluaki Tesalonaika, vahe 5, veesi 23 mo e 24. ʻIo, ʻi he hoko mai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa kuo haofaki homou laumālie, mo e loto, mo e sino, ʻo kakato mo taʻemele. Ko ia ʻoku ne ui kimoutolu ki ai, ko e tokotaha ia ʻoku fai ki heʻene lea. Pea te ne fai foki ʻa e meʻa ni. Saame 23. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au he ngaahi toafa laumukomuka. ʻOku ne taki au ki he ngaahi vai fakanonga. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki. ʻOku ne taki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni. Ko hono ʻuhinga ē, ko hono huafa pē. ʻIo, neongo ʻe te ʻalu pē ʻi he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai ʻa mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko siʻo tokotoko mo ʻakau, ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Kuo ke panilolo hoku ʻulu, ʻoku fonu mahuohua ʻa ʻeku ipu. Tā ʻe toupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa. Pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikuonga. Saame 121. Te u tangaki hoku mata ki he ngaahi moʻunga. ʻE haʻu mei fē hoku tokoni? Ko hoku tokoni ʻoku meia Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo māmani. Seuke, ʻe ʻikai te ne tuku ho vaʻe ke ngaue. Ko ia ʻoku tauhi koe, ʻe ʻikai te ne mohe. Vakai, ko e tauhi ʻo ʻIsileli ʻoku ʻikai ke tule, pe tokoto ke mohe. Ko Sihova pē ho tauhi ʻoʻou. Ko Sihova ē mei ho toʻomataʻu ko ho fakamalumalu. ʻE ʻikai taaʻi koe ʻe he laʻā ʻaho, pe ko e māhina ʻi he pō. ʻE tauhi koe ʻe Sihova mei he kovi fulipē. ʻIo, te ne tauhi ho laumālie. ʻE tauhi hoʻo fele mo fafo ʻe Sihova mei he taimi ni ʻo lauikuonga. Saame 91. Ko ia ʻoku nofo ʻi he toitoiʻanga ʻo ʻElioni, ʻoku mohe ʻi he malumalu ʻo Satai. Ko ʻeku lau ē kia Sihova, ko hoku hūfanga ia mo hoku talitauʻanga, ko hoku ʻOtua falalaʻanga. Tā ko e hele ʻa e tulimanu te ne fakahaofi koe mei ai, pea mei he mahaki fakaʻauha ʻoku ʻuakai mai. Te ne ʻufiʻufi koe ʻaki hono fulufulu, pea te ke toi ʻi hono lalo kapakau. Ko ʻene faimoʻoni ko ho pā mo fakaū. ʻE ʻikai te ke manavahē ki he nānunga ʻo e pō, pe ki he ngahau ʻoku puna ʻaho, ki he mahaki ʻoku hāʻele ʻi he taʻehā, ki he fakamate ʻoku tuʻusi hoʻatā. ʻE tō ʻi ho tafaʻaki ha toko 1000, mo e toko 10000 ʻi ho toʻomataʻu ē, kae ʻikai ofi kiate koe. Ngata pē te ke sio ʻaki ho mata, ʻo vakai ʻa e totongi ʻa e kau angahala. He ko koe, ʻEiki, hoku hūfanga. Tā kuo ke fili ʻa ʻElioni ko ho nofoʻanga. ʻE ʻikai fepaki mo koe ha kovi, pea ʻe ʻikai ofi ha tā ki ho tēniti. He te ne kouna ʻene kau ʻāngelo telia koe, ke tauhi koe ʻi ho hala fua pē. Te nau fataki nima koe, naʻa pākia ʻi he maka ho vaʻe. Ko e laione mo e ngata te ke mala ai. Ko e laione fita mo e tanini te ke molomoloki. Ko e meʻa ʻi heʻene tuʻu kiate au ʻene ʻofa, ko ia ai te u fakahaofi ia. Te u ʻai ke ne māʻolunga, koeʻuhi kuo ne ʻilo hoku hingoa. Te ne ui kiate au, pea te u tali. Te u ʻiate ia ʻi he mamahi. Te u hamusi ia mo fakalāngilangiʻi. Te u ʻai ʻa e moʻui fuoloa ke ne topono ai, pea te u tuku ke ne mātaʻi ʻeku fakamoʻui. Saame 20. Ke tali mai koe, ʻe Sihova, ʻi he ʻaho ʻo e faingataʻa. Ke hoko ʻa e huafa ʻo e ʻOtua ʻo Sēkope ko ho kolo māʻolunga. Ke fekau atu haʻo tokoni mei he fale tapu. ʻIo, ke haʻu mei Saione ho poupou. Ke ne manatu kotoa hoʻo ngaahi feilaulau, mo finangalo lelei ki hoʻo ngaahi feilaulau tutu. Ko e ngaahi holi ʻa ho loto ke ne ʻatu ki he ʻAfiona, mo fakahoko hoʻo ngaahi fakakaukau kotoa. Te mau toki mavava ʻi hoʻo ikuna, pea ʻi he huafa ʻo homau ʻOtua te mau fokotuʻu fuka. Ke fakaai mai ʻe Sihova hoʻo ngaahi kole kotoa. Ko eni kuo u ʻilo ni. Kuo fakamoʻui ʻe Sihova ʻene pani. Te ne tali ia mei hono langi tapu, ʻaki ʻa e ivi fakamoʻui ʻo hono nima toʻomataʻu. ʻOku pole saliote niʻihi, pea pole hoosi niʻihi, ka ko kitautolu ni ʻe ngata, ʻi he huafa ʻo Sihova ko hotau ʻOtua. Kuo mapelu mo tō ʻa kinautolu, ka ko kitautolu kuo tau tuʻu ʻo mātuʻaki matuʻu. ʻEiki, fakatuʻumālie ʻa e tuʻi, ka mau ka tangi atu, tali mai. Saame 34, veesi 17 ki he 22. Naʻe tangi hake ʻa e faʻahinga ko ē, pea fanongo ʻe Sihova, ʻo ne hamusi mei honau faingataʻa kotoa. He ko e loto lavea ʻoku ofi ki ai ʻa e ʻEiki, pea ʻoku ne fakamoʻui ʻa kinautolu ʻoku laumālie mafesi. Ko e angatonu ʻoku lahi ʻene ngaahi mamahi, ka ʻoku hamusi ia mei ai kotoa ʻe he ʻEiki. ʻOku ne tauhi hono ngaahi hui kotoa, ʻoku ʻikai fasi hanau taha. ʻE tāmateʻi ʻa e angahala ʻe he kovi, pea ko kinautolu ʻoku fehiʻa ki he kau angatonu ʻe tauteaʻi. ʻOku huhuʻi ʻe he ʻEiki ʻa e moʻui ʻa e kau tamaioʻeiki ʻaʻana, pea ʻilonga ha falala kiate ia ʻe ʻikai fakahalaia. 2 Samiuela, vahe 22, veesi 3 mo e 4. Ko hoku ʻOtua makatuʻu ia, ʻa ia ʻoku fai ki ai ʻeku falala. Ko ʻeku pā mo hoku nifo fakamoʻui ia. Ko hoku fuʻu taua mo hoku holaʻanga. Ko hoku taukapo, ʻoku ke taukapoʻi au mei he fakamālohia. Ko fakamālōʻia ʻoku fai ki ai ʻeku tautapa ʻa e ʻEiki. Ko ia ʻoku fakahaofi au mei hoku ngaahi fili. ʻAisea vahe 41, veesi 10. ʻOua ʻe manavahē, he ʻoku ou ʻiate koe ʻe au. ʻOua ʻe kilokilo holo, he ko ho ʻOtua au. Te u poupou koe ʻe au. ʻIo, te u tokoni kiate koe. ʻIo, te u pukepuke koe ʻaki ʻa e toʻomataʻu ʻo ʻeku faitotonu. Teutalōnome vahe 31, veesi 6. He ko Sihova ko ho ʻOtua, ko ia ia ʻoku hāʻele mo kimoutolu. ʻE ʻikai te ne fakatuʻuhāsiaʻi koe, ʻumaʻā haʻane liʻaki. Saame 12, veesi 5. Koeʻuhi ko e tuʻutāmaki ʻo e fakamālohia, koeʻuhi ko e toʻe ʻa siʻi masiva, ko ia te u toki tuʻu ai eni, te u ʻai ia ki he tuʻumālie ʻoku ne holi ki ai. Saame 46, veesi 1 ki he 3. Ko e hūfanga ʻa e ʻOtua kiate kitautolu mo ha mālohi. Ko e tokoni ʻi he mamahi mātuʻaki ofi. Ko ia ai, ʻe ʻikai te tau manavahē, neongo ʻe liliu ʻa māmani, pea hiki ʻa e ngaahi moʻunga ki loto tahi. Neongo ʻe ʻuʻulu mo hou hono ngaahi peau na, mo tetetete ʻa e ngaahi moʻunga ʻi heʻene fakapupula. Saame 57, veesi 1 mo e 2. ʻOfa mai, ʻofa mai, ʻElohimi ē, he kuo hūfanga atu hoku laumālie. ʻIo, te u hūfanga ki he malu ʻo ho kapakau na, kae ʻoua ke tolona ʻa e fakaʻauha. Te u tautapa ki he ʻOtua taupotu, kia ʻEla ʻoku taukapoʻi au. Saame 59, veesi 1 mo e 2. ʻE hoku ʻOtua, hamusi au mei hoku ngaahi fili. Hiki ki ʻolunga meiate kinautolu ʻoku tuʻu mai. Hamusi au mei he kakai ʻoku moʻui ʻaki ʻa e angahala, pea fakahaofi au mei he kau siana tōtōʻia. ʻUluaki Kolinitō, vahe 10, veesi 13. Kuo teʻeki ke moʻua kimoutolu ʻe ha faʻahinga ʻahiʻahi ʻoku taʻehoa mo e tangata. Pea ko e ʻOtua, ko e tokotaha ʻoku fai ki heʻene lea, pea ʻe ʻikai te ne fakangofua ke ʻahiʻahiʻi kimoutolu ʻo makehe atu ʻi hoʻomou mafai. Kae kehe, te ne ngaohi fakataha mo e ʻahiʻahi hono haoʻanga foki mei ai, koeʻuhi ke lava hono kātakiʻi. ʻUluaki Tesalonaika, vahe 5, veesi 23 mo e 24. ʻIo, ʻi he hoko mai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa kuo haofaki homou laumālie, mo e loto, mo e sino, ʻo kakato mo taʻemele. Ko ia ʻoku ne ui kimoutolu ki ai, ko e tokotaha ia ʻoku fai ki heʻene lea, pea te ne fai foki ʻa e meʻa ni. Fakatauange pē ke ke maʻu ha mohe lelei ʻi he pō ni, pea ke fai tāpuekina koe ʻe he ʻEiki. ʻĒmeni.